Naimbag nga sa Pilipinas at tuyon dagiti kang runan adamag diti PTV Cordillera. Tinagiragsak ti probinsya ti Benguet inot a panagbabati kaso ti dengue ana inistada iti probinsya itatawan. Naipanakilpay iti panakitinulong dagiti umili iti panagdalus amay sa arason iti panagbabati na ilista kaso no idilig idi na palabas atawan. Mangipadamag ni Jezreel Kate Lapizan. Endemic a maawagan ti sakit a dengue iti pagilyan gaputa saan daytoy a maaw-awan a sakit. Gapu iti dayta agtultuloy ti aksyon dagiti masaknan tapno maibabati kaso ti dengue iti probinsya ti Benguet. Itaatawen bimabati kaso ti dengue iti probinsya iti 77%. Manipod iti nasurok siya maribo nga kaso iti Enero aging Nobyembre 15 iti taon 2024, nasurok 2,000 laeng daytoy itaatawan iti kapada a panawan. Itaatawan 2 ti pimusay gapu iti dengue virus. Agtaltalinaed at ti munisipyo ti Itogon ti adda kaaduan a kaso ti dengue iti probinsya nga addaan iti 646 a kaso. Sumaruno ti La Trinidad nga addaan iti 293 a kaso kun Tublay a 288. Dagiti amot kat na-instruct na damot dagiti MHO tayo nga mapapanitan niya. Nga mga ipasim-seminar, mga instruct tapno tigas ta malakwedan tayo makwata kung marigita cases ti dengue nga kung mga umado. Kinunati Provincial Health Office ti Benguet adagkel ti tulong iti panagbabati kaso ti dengue ti panakaammo dagiti umili iti probinsya ken ti panakitinulong da iti panagdalus. Yung mga dapat gawin, ginagawa na nila. In every barangay, may weekly silang naglilinis sa ating mga roads, sa mga bahay-bahay din, sa mga canals. Namnamaan damot nga agtultuloy pay dagiti inisyatiba kan aksyon dagiti umili, kun tulungan da dagiti local government a malabanan ti dengue. Feeling for us natin na magpa-check up pa rin kung may nararamdaman, mapadengue man yan or hindi, kasi pag maaga pa rin yung pagpapa-check up natin, pipigilan yung mga severe cases or signs and symptoms, lalo na sa dengue. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Sumagmamano nga OFW manipod iti Israel ken Hong Kong tinatulungan ti OWA Cordillera iti programa dagitoy. Panagnegosyo ti kaunan a panggap ti ahensya tapno saan a mamawanan iti birok dagiti OFW. Ada report ni Bridget Marcas si Pangosfian. 32 a former overseas Filipino workers iti Cordillera tinaiipaayan iti financial assistance kin livelihood assistance. Babaan iti agarang kalinga at saklolo para sa mga OFWs na nangangailangan wenno Action Fund program ti Department of Migrant Workers. Sigun iti DMW Cordillera, ti assistance ket may papaay kas tulong kadagiti OFWs a napaawid asaan a nakalpas iti kontrata. Yung financial assistance na yon composes of assistance para sa medical, para sa bereavement ng OFW, and para sa assistance ng nawalan ng trabaho. May sanimanang Joyce kadagiti napilitan a na-repatriate gapu iti gulo a mapaspasamak ijay Israel ang pagtatrabahuan na kas maysa a caregiver. Nupay nasaya at oportunidad kinapintas ti sweldo. Pinili na ang nagawid iti pagilyan ken panggapnan nga agtalinaed ken agnegosyo laengen. Daytoy nga tulong nagapu kanya dakalaw nga tulong para kanyami para mainayon nga pang negosyo kas jay. Nimot manang Mary Ana, gapo iti rikriknaan na, napilitan ang nagawid iti pagilyan manipod Hong Kong tapno agpaagas. Nupay kasta, kinuna na apanggap na lata nga agsubli iti abroad nga agtrabaho para iti pannagadal ti anak na. Gapo iti rayta, pagyamyamanan na ti kanayunan ang medical assistance anaawat na iti DMW. I'm waiting for my operation, tatakal nga tulong na iti para iti panagpaimbag. Ang kasamat iti DMW, napaspas dangat piman nga agpa. Kabayatan na, inlawlawag mo ti DMW adagiti kwalipikado laeng nga makaawat iti daytoy katagiti OFWs a nakamay sa atawan a nakaawidan iti pagilyan ken addaan iti pamaneknek adagitoy ket maibilbilang kas displaced overseas workers.
we encourage you to seek assistance from the Department of Migrant Workers para matulungan natin kayong makabalik, ma-reintegrate dito sa ating bansa through that program na Action Fund. Ayun, mag-visit lang po kayo sa office and then we will advise you kung paano yung ating proseso. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Dagita-dagiti kang runaan adamdamag dito PTV Cordillera, i-like, i-follow ka subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Audrey Villana na imbag ngaldaw.